Bütün gününün gündü, radyo isteyiciler, onun televizyonuna kuratçılar, Efirge Time House başında biri onunla, mikrofonuna Nikolay Bestinar. Ja, tüm bihim, bugün bihigi, ja, sürdük, интересный капсите игини күйтер, бүгін, онан ja, бары өрөбіт, жөрөбіт, сатыру кәмінен ja, икки улухан, манны күрақтығы болай атыру. Көңірдістуға ол көрдік, бұ олыңу үй санатыгар, манны, триумф спортивный комплекска, мөртоқтық істер, онны түрет істебет спортсменнерге, көңірдістуға Россия чемпионаты ғытылдар, манна ja кусайга. Ол онна кайбыттар, бұ сайын Турциялы тылдар сурд олимпиадаға кыттар бара былықтыра. Онан ja, сүрдәк, Улахан, бо передали пискай, курахтигине биге утаро ларовот. Ол ол носер дата биеха бо Россия тулях тренера, сахасерин бо сюрин тренера Василий Егорович Стручков келен ларор. Кини сер датига антон беребит икиш чагар бо сатору краснаясега утарлар Иван Ериген карегер Golden Grand Prix турниригер белем хайда баратуларин биге ми бо хунтустуга сюрин тренер бот Владимир Николаевич Кириллин. Келен кепсияға, онан жа бүгін сүрдіғақ интерегіне кепсетті бейгіне күйтер. Онан жа 32-00-616, 32-11-616 телефонларынан бәйәғат үйгілі бітін бейрақытын сөп. Сөп жа кепсетті бітін сағылығы бұд, жа бастан жа сүрді олимпиада туынан. Кепсияқ қайын сүрдіғақ ұлыған күріқтегі болары тұрар, манна триумф спортивный комплекска жа бастығыды манны ғытылар бұлай تن بلم مت براتورار تو وسی تو هیبت چکی کتیا هیبت چکیه هیبت چوال تو سرین همیت ارنر ولت بکیم تو ارنر ولت بات تو سرگئی نیکلایاب لادیمیر برادین کم باسیلیستر کالافسکای ایگور سکریابین من نیدر ولت والیریچم پوساب جنبار ایرین اندریان من تو من دل بختر این ادارت چطوری میگی دختر این نه شوی من تو با سپرتی خودی که اینترویو نخ بپد اون بوده اچه بوده یوس که هم که میگی بینده یکی Бу сурд олимпиада, олимпиада кандидат бисил бол ман болар ди. Нарун нарун. Икатиринчи тоосуллаха бу сахалатын ан бастыгынан бу сурд олимпиадына кайып кейинен Сергей Николаев болар. Кенену бихан бес киле катып ди. Бихан бес киле катып. Билген булан кене алтон бирге. Алтон бирге тустар. Алтон бирге тустар. Оны билген даны кене кисер ханалах, оннотон эми билидер бу болар ди бу яңа. Оннотон осынан бу сикл, бу төтсел кайда кастай, туулган сетилер баалары. تون بو چند سالگا تن تهیتی هنسیتی در بالدگنام بران روسیه گا باستگ میشته ول باتی بکیان باستگ میشته ول سوخ تون نار یکیس بولا بود ون یویس بولا رت بود با الله تو خره یه تون آشنای جیبیتیگر کیار دوم است هر تابیت یه جیبیتیگر شد دک تون با تن جیبتر تن خیلی کسی اختراع ولگ بود. سب سب. آیا آنها بیل بو چه تیل به بیدادن با آن دی دوگانی کتبات لر دیال لر. کتبات بود. سب سب سب. آیا آنها دی. تن ادادرگبیر ول کتبات بیل. یوش میشته ول بوده. تو لکو ولیری جن یونگری. Осынан бұл, ән бұл мөлтоқты істер, онында түрі істі бәді спортсменнер тұрғыр сүрін тренер болған, де Сақайырын, оны осынан бұл, Сақайырын үлдіңден түхіл бәкке жартынары, түхіл бағы жартынары білген тұстуынан, көңіл тұстуынан? Көңіл тұстуынан осыя, түтчөйден чоға бар. Түтчөйден чоға жартынар, де, тек кіроғылаттан сақалан, де. Кіроғылаттан бұдар. Сөйіп, оныптан бұл, білінген қаманданы білім нерге түхі қас тренер үлдігі жарай? Мен бар бұн. Атон он Николай Прокопий бар. Он олорго Эчеменге Гориевич. Макарап. Он тон кенне кетер олор кем Николай Сергеевич. Тоннок. Сөйеп, бу үлләбетин кас касылын боллай. Үлләбетин уже тон үс олимпийска сыгыл бар. Үс олимпийска, уже опыттахи болган аны төгәгәр ханиман бу истибет җаны күтәрелер. استیم اینجا نگو تیلر تو نه کدتا خم کدتا بیتلو بله هدیه اتون تربخ نکستان تربخ ن اشان اونو کدتا کدتا گویر نگان دیاندی اتون هیمی میشه بونیچو جستر اتون خیلی بالا هم بهار سبن تو بیم تون
жесть он буквально сюрнен как стек. Сеп. Он на тон буквах тихий, кем игер хайдах был доктор наставление бираны ехал брабан. Себя мы бираны. Вот он перерывали кем игер балар. Перерыв кем игер сеп. Тох кем игер каян не мир. Истивать он когда хайдах такаян. Катан да там. Сеп. Он где бу сюрдях интересный куртки был атурар. Бидер он манда тон бу Азия голор спортивный он юлор ге бу был ходил тоже. Был ходил то голор габла. Я там улхан чанга же бу манда куртки аманы гитал дали манда улхан там нахте. Ам бастан. Он где барагатен кашти улаб болар тей. Он ю он аз он тогас кендергер болар. Он аз он тогас тей. Он антен түгеннен туханан. Олуньюй, бу хатур биринде, он агыз, он тоғыз күндерге триумф спортивный комплекске барларын баргатынын карабыт. Кири басқа болар. Басқа. Бор басқа болар. Онан же көңіл түстүн таптачылары, осы спортты сәңгәр әчелер жанына баргатынын карабыт. Онан же бей болар тарбытыгар, олық тоқ бар күз барынан ылжа хайын, бары бирге олақ бұтына же, тон багар бут бу путевка өткәр яғады сүрді олимпиадаға. Онан же аспыт сүрді олимпиадаға қайда қатай балғын ябыт. Аспутур олимпиада тун сами редбит Николай Сергеевич. Он болдар кини болдар мандык мандык шубусым куроктери куроктар сезен трамалдан албыт. Он оттон санаватын жербек кебит. Химитем туступ бут. Он алтон килага кем. Николай Прокопий бастабыта. 6-15-ке Бразин болуя бастабыта. Инненгене кенер пучоп кылана барана тустан. Прокопий икис болан кел икис болуп бута. Бразин болуя болдур үй эместе болуп бута. Бияка эриен тийдилер истехайын. Алло. Алло, өтөкүнүнө. Өтөкүнүнө кантан эрди кетей? Жукуп кайтты. Ийтигин. Имплант нахого тустунан жарткынын хептуу. Сеп. Имплант нахого жарткынын хептуу жил. Итин өтөн бир Брасто кому лавет тажилет? Кому лавет да? Не жилер. Кому лавет тар? Хабал лана хайдак туртажун лагати холобра. Бу брасто кому лера блан? Брасто кому лера нер? Барбартан нер? Биним бартан ну гондр. Сеп. Бо том билим брасто бизинг нуче дуле жилер. То хурактарин доктор чиста бартан бирин жут холом мин школа высшее мастерство дир балам нанда бартан. Бо хайдан бу тох кин хайдак туртан бартан бир кегиндер. Ол кәнттен әрәже, тұқы келдері болан тұралдыр. Сөп. Оның өттен, бұл түстуға бір әрінелер болады. Оғыларын шаңды қайдақын бастығыз, қардығылар қайдақ болады. Кемі, әй қатақ қалдарды? Білген өттен есе тұқы тренер отырмалдар. Өчімен Григорийш бар ма қарып, оғылыңғы кенетчер. Оның өттен Николай Апсенгей. Бәрімізге жемпемеге оғылар өштері. Итеге оттыр әтшелер білейін. Қанда бар әйті құт жартын әргет? Ето кейінер бәлерін сқолар әтшелерлер. О сқолалар не? Сқолалар қолы. Слабасқыш сқола ден бар. Оны глухой сқола. Оны спортивна залы ақтыр бәлер шөйім ағай. Оны директор дірген өйілдер о. Оны кейін әтшелерлер бәлер. Сөп. Оны бұл аспекка бұл үлдер әкін триумфқа тие әді бұтым. Оны өте тоқтар бұл бұттыра де. Сүймер дир қапсығылар бұл бұттыра контролінде. Ол ұнаттан бұл әңқаманы олтырым бұл ерігін қыттар әжір олтырытта тұтуан көп біттіра де. Оны сүрді әқыт опыт ұлықтыра де. Оттан бейгеден он білген кем. Оттан бұл Владимир Николаевич келілден. Главный тренер бұт. Бұл поддержкалам бейтін, поддержкалам бұл. Тохан бұл ұлықан жөй отыр кетті. Мені құзборын әжі бұл жөй. Сайын бұл ғызбордан бұл. Сайыны бұл ғады. Сайынын жүз бұрын бұл бұл. Манеттаққа бар ғады. Манеттаққа. Оның бұл білген әме үсіз бұл ғады бұл. Оңтан бұл ғақы әргері бұл бақы бұл Кавказ кәйін бәрін сүймір дүректе болалар олимпиада білімдер ғылдар бұтығар. Бұл тоқа ғылы Кавказ қы болады. Он Карачаев Черкес. Сүрді олимпиада болар ғылдар, да? Хоқ. Сылай. Бұл сылақсыны тоңға маңнық тоқ. Европа мейір болар сылдар маңнық болар. Оңыралылар. Оңтан бұйыл чаны путевка ғылар түйін өтер сүймердес борға барар? Аз пысылғы мен баран кәлбеп бет. Оты мені отыр үйке ғырылып дұқ бөтте. Үйс ол үйкес месті болағаш. Оны барам Тэмир, куратор Ирана был ангажирован, чтобы сборка.
Көмөм камера тарамалдан калынсам, калынсам. Экиш номерне жазалык. Экиш номерне ми жазалык бичтен. Сеп-сеп. Оно то бу бу мертохты истер, оно төрөт истер спортсмендерге бу андай түрүлгөтө, Европа түрүлгөтө хасыл болобулары. Там бийен барта тохуттук. Олимпийский ойнок тохолу бар. Европа бисыл болар. Мир бисыл болар. Эми бисыл колу бир кетинчи он үскө олимпиада болуп кетти 14 Европа болар. Икки же 15 кыл болулачы. Эмир болар, колор бас болот амир болулачы. Сөлгө бирер бирок дейди. Сөлгө бирер бирок дейди. Сүрдөк тохо битти. Онтан бу төр бак кекеттери мен курак дейди. Бу колор бул ринге бу Россияны кетенне төр бак кекеттер ачыны бар Россияны. Россияны оттон бу тустулак региондор бар балдар колор. Дагестан, Осетия, Дагестан. Чечня инде, да? Бурятия. Вот Тува. Идарин бар балдар колор. Бар балдар. Анан бар да эми токтак конкуренциялак. Билин ал токчам чапчиги кудан илдерген аманы болбадак. Эники көнгө кандык бу регион жери билин. Ахмет. Тон эни көн Осетия бар, анан Бурятия. Дагестан бар. Анан тот Туиндар анын бий бар бит. Сеп-сеп. Быйыл бул аны отуйгар болор де. Турцияга Сүрдө олимпиада. Оноттан сүрдәгәрәк оно бу кайбыттар сүз бирген баралдырды. Бу халлар бу нәһәр ирак дигәндә. Оно атаны химир сүмәҗир узборгары. Баралдар ул барта баралдар ул кинде бастата барар дигән ул бата химир. То узбор бартан бар ихтырнады. Толар узбор бат дакына. Толар трамба то узбор җитте баран. Кругонна мистер бар булган яҗа бухтамдан. Олардан тогон бирген кайбыттар эми кайла бар. Атада эми тогон бирген эми кайбыттарга тох оролдор. Стапкан оролдор бар. Анан сүрдө эпетне стак курак тийип алдыр. Аннак. Онто бу мен жугусайга болар деп айтканда кан билбекени, аны тэ үйрөн аны кини бе. Атан жугусайга болар деп бу булырын. Булырын же белдери. Булырын же кем ана главный тренер бит. Эпте. Эхо кайбап түген. Он бап түген. Он дикте бит. Былырым mm-hmm. Булана манна бу дорбожондорго болуп бита, же? Пред олимпийский аны быйыл бу мертоктистер спортсмендерге болар. Анан де бега бу эрен үчү диктер элдер дени билерлер булай. Манна үчү диктер элдер олох берадек те бытынан онуттан манна тун осынан бир улган курак диктер элдер бир контактор ай. Бу Азия оғулдары да болар. Анда дүт жүргөтүн итатчы бит. Анан коркен турнирин. Анан же сүрдөктүк сүрдөшү диктер элдер ден митти бигерлек бит. Онотон билген булганы ким дейтинде Сергей Николаев бар. Сергей блин сахас болды. Ха мен билдер бу булай. Кейт буна карта капсар. Оту тикете болды ген. Оту тикете болды. Чап битек туга болды да. Тохадда тон ким Чордон бар. Чордон 2 минут место болды деген. Ким? Николаев Прокопий колу бар. Ондан механа бар баарысы тутустун сеп колу бар. Эчелер баала болган булай. Механа бар. Он там был Сергей Николаев, то он из тебя так подал лозунг тогда, он был рыни или рахал это старый тогда. Кем был рыни кис был бы то? Эй был бы тогда. Был бы то, бьешь от тебя кис был бы. Кем я хотел бы, хотел бы то. Кем был рыни дагестанского это был бы то, а вакарб тен, эми бьешь от тебя то хабаран, бо Болгария олимпиада какие-то у него низко поставит то был. Сеп. Учена, мы на хуя бы формат на нераде была, не? А то кургачи для нергани. Кургачи, да, блин, чё она же. Пастыдно настройка колонадже был. Это настройка колонадже. Он от тон я ганга хасты ки вар болары. А Россия тюрга тигер. А то примерно где-то он там так сказать вар было. Болар. Он ике, он тёт. То он крыя ангел баки вар было хлоп. То бир сетте алтун бирке. Бо алтун алтага хеттонга. Итти янерге да хеттон чокелер баян. Тох эл баки бар булды. Ондан ари тулугын яндарга аяк булуктур. Тө осы якасы яһан бари. Би болдор бабарты кар кол агыз яан. Агыз яан ди. Бир доктор ке дөрөбө жөндөр ке. Дөрөбө жөндөр күттүк. Би ансетте 611 ди. 611 инжен би яка бутон доктор ке ток сок бол. 611 сок бол. Дөрөбө жөндөр. Би яка болдор бар ди. Каз ну каз би яан бир тара олимпийский олимпиада. Олимпийский яан. Чөй бай бит. Би ансетте 611 хеттон эме да. Хеттон эме. Кирет ди. Чөй бит. Онун үчүгө жан бир үчүгө аны бар. Аны би эне болганы ыракын яан нактыга боктор ди. Бежим мы сухтар. Ханда ханда яханга бежим мы сухтары, хакалар. Кто-то в России. А вон
Кроватон уже варбетем. Сеп-сеп. Ола та хасылаха? Иди кетгенче бестен. Кетгенче бестен. Но он икки хал аспадеп. Он икки хал аспадеп. Он то сүрін тренерінен қаңы там ол бүкіне? Кетгенче он үштен да. Кетгенче он бейденгенттен болары болады. Сеп-сеп. Кетгенче он сұттан. Он үшін бір болы. Сеп-сеп. Онын... Дәтон шүдәгән шүдүк үлелеге дәгән кенге результаттарын көтәдә хатын. Хитиләр баллар, аны дә бу булар торар сүрд олимпиадага. Үлектән дүк сетине оннан бу бастыгы бери бер бастыгы чага битәр аям үтә халлан бу булар торар ерегин турнирлар. Дән мен бәнк тартаган ди оннан Россияга бахты мәсләс бик кибетнән дә бән хәтта хәнәлеген. Отыр бит бу иктәле бит барбат быел көттәбат. Онан хәтта хәттәр дигән ди. Оны кем яхарын аны бе. Тухтар билемнерим микодохман чуге. Монна тустухтара. Тустан кадби куртилар болот. Билемнер чуге тустухтар. Атан мен бу илахарахна көрөр булган күн айде спортсмендери. Хайдах туркта хажаларын бу сүмөрдир директор гаджаган аны билин ким хаме билемне хадду ян хараха. Аны ким ким тен. Микодохман бир бары белем нактар булды. Бары сайын базбордан биттер. Сайын өз борын бар баттым бар биттер бары итеп отыр. Оны барам күрәк тәңгәл биттер бары мен көрә яр булам бары итеп отыр. Оны мәһна бар. Бары белем нактар ким тон үше белем нак ким үше дик бет настрой калам бит мәһна үше дик кисе яны. Бу бүкене үше бүкене кохаган ген. Эсер кам мақбул. А, сеп. Онтан бары кайдан көрөб сүддә хахайра барды гадыр ди. Онын бу яһандары улан көддә ха бу 611 ге сүддә хал бахи ки хәтәре бит. Сүддә хал бахы улар би я Нюргун Скрябин, Виктор Расадин, Егор Пономарёв. Оны та әлбәх дан у атыр балар ди. Онын булырын та бу 611 ке лага беге ерегене кайбып бит. Россияны кайбып бит. Онтан биге то бүлген хамы бүлгенде шуй результатыга эренер булак болот эттен. Атан шуй результатыга кеткен булак. Онтан бүлген чакаяп кетти батиллер, багам ойап кетти батиллер, мусукаяп кеттере ме хар бактиллер и аджиеп 615 кеттер диллер. Онан холобра сүрүн то би хамы бу аяс бир килган рату өтерсе хаҗи бу жонбут кербеттер булай. Онан ама хана бар хаятырдан бу хамы үтүн үрдүк результаты би ирдиятап. Сөйөп онтан Бен булана бу кадәр тохтан күрәктәйтен туу күтәгәне бу сүрдә олимпиада га сүмер диханы күрәктәйтен Россиядан. Россиядан я. Тон медаль күтәрәм. Медаль кыйны ди. Кыйны. Сөйләп оныттан әйеха бу өңгәр бүтән улынан кәлбеккә барга мактал Василий Егорович оныттан бу ян командагар бу һибәчә кегетәр дитенде. Онны барлары кыйны котуны бу төрәбедә дөләргәр хаятып дагыны кыйны алынлар, онны сүрдән пятак итер бара алынлар дим бит беге ягы алгыстыл бүтен җирдә бит.
Владимир Николаевич Кириллин. Владимир Николаевич, утекунен. Утекунен. Я там был агаях кунен, где ханадла. Я Красноярск урока. Бухами, где кате хилях. Крохтиби была турнир. Нуротерикен была турнир. Голден Гран-при турнир. Была тур Иван Ерген Каригер. Он на же. Белен не ханда пара турнир. Он это хаск уолкет тарибейттен. Сахайрттен. Это вот сенан. Белен не вид бу вторника. Контрольный схвак в том опыт. Он не на этом берег удешивался. Чемпионат на опыт. И тогда Ярген турнир играл во все время. Во все спасибо. Ханнык трука, ханнык. Бюнгами ханнык был ханябалдарын беревек кедир. Тестирование курдук крахтейда болдар. Удешивался кент там бей вторник он дуэт. Так, Россия официально туганан уорнике спасибо гаттар. Вот ока. Ярген турнир гар, көңілі ақтар, уже Россия сборына хастава келен кенер. Оны кенер ти международный турнирдер чемпионерин, муна Россия без яки без спасименера. Советлан оны уэнкиене бұрды рокудук. Ола бара, Антон атын олаттары мете үлі бара турар, тоқа Россия федерасының тіксетен мет дапатин испеген орымыт. Кыттар бағалақ, муна тренендер бәлерін. Белеріме бір өкілен көрір, ана лақтыр, оны әдер болаттыры, сұқайығаты, әдер болаттырға түрлі бара тұрар. Ол үлі бір сұғылы қадашы деген, бұл февральға чемпионат Россия 23 лет болықтақ. Ол түмігінен Европаға үйбейіс астырғалды болар чемпионат команда талылдар ба. Оны бұл ерген түрінен неме осы әйтім асықымының қытты Петр Петрович Мишан салататынан, Бегу саласын тренинг бі салататынан, онына осы Анара Федерасының түрлет үмегінен бұл әдір болаттыры келден қытындарын, онына бастығы старлыққа көрілдірігар, онына ол ерген түрінерін түмегі неме үшін бір ол туғы түмегі тағаралдырығар, састағы талалдырға сен бір ол түмегінен көріқтеген біт, онына білемін әмеді әдір болаттығы дапарнитерін үлінің қытай жабыт. Я хандернан бары хайера. Бионсе такилага урут урукот тугар сюда албахи кеттерде. Дегон чаки кеттерде. Тен бойл булана түткі кеттерде. Түткі путевкала. Түткі путевкала. Ол бодук түтүн Ариан, Арсия, Юс Бобутна, Александров, Нюрган, то международный турнир кай бетеранан. Я бастаки местетнен. Вона Григорьев, Эдик, Брин Миндешюри бастата. Вона Охорков, Георгий. Европа чемпионы Бобутна. Она кини кирма дюжин сборной текини кирем бирер. Так, алтуан бірге олана Панамарев, Арасайден, он әскерәбін Ефремев, бұт өткей төдем алдар. Манна қандықтағаны тұқ, осы өзборны команды составыптан кейінері қандықтағаны, осы өзборны команды составыптан кейінер бар болықтар, неғаны кейінер бұс бектен тұр састақы балдар. Оны тағаны мейра Степанов бейті кейді, алтуан бес келіға, оны Арсия бейс бол бұтынан, оны бұл Андрей Дугас тренер гос болбут местетнен, вона Власов, була на Казахстан востабата. Вона Николаев Тимур тока гиреш. Пунава Индия востабату не. Хетонга гитта ди. Хетонга. Сиди турнир була на Ювибиге гиреш, она календар не була на Марта Хрулдан Каян онок местленен на нуле ливит. Он те эби ким нях кирех кудуктори? Эби ди, эби була на Авана вона був вони кіски хіби подавана, яким Віктор Лебедєв. Біонсі такі лякені сурулла хайдер, а так кені був. Дерігін турні нюка тютер. Ніганан холар вони кіхі холар сагаріттен. Віктен ағам тұрын. Онтан бәбі боланы бұл пығытынан кеме Охолоков корені боланы бұд. Алты он үскілі аға. Мәнна сәтті ваңа Устинов Германа. Тоғын бес хылдағы болаттар. Онна ол көрді кеме Антонов Айханы тоңын тәсілді алу олымен ұсы ғырын бейді біт. Әйті көрді тоңынна үстедағаны білген осы бейліс бейгі ғоңырым өттегерек білген үстедағаны тоқтар. Толқойдар балдар оның қытта әйтелешіне тренендер мұнна бұлдыра сай бейгі қайсы ғырылы біт. Старшы тренендер балдар олыр. Тоқтырана менелерін істен бар бұт, онды көрден кетек бұт. Онында бұл трамбалақ олаттыр балдарды, әлі бары лидерді бары білін түрктірі шөйді? Атын сен бір тоқ, екі түттен сен бір конкуренция, оның кремікара трамба бар бұлықтар, онында тоқ
Трамп тоже легко, он тоже короче идет балдар, но только вот блин, блин, когда медицинский восемьдесят тенгелер, он брастер будет, он массажист будет, он у вас есть лалта, да, он идет тебе брать, кому-нибудь то ханета проблема с огоном, вот ничего не говорит. Именно в его вторник он дует, он до вора берем восстановиться на дороге, когда не берем берет без хонок, он конечно уже по ней танцевал, уже я не люблю, на АТС была на вторник вот этот. А там был, блин, не чатить на был сумердис бордер, крохти хилер барта, толору и толнардо, он это бен асендо, вот это только тен, он был объем на тен. Антон тох. Осы объем будет на хилер будет на тон, бой китенчо на талах улетим его на чатить на барта баран стай. Но кимихада он был. Чорботом были три комсо, бидес по симптомам это ханабаритеннер. Блин, бега у сборной команды, я это был, ну, целый такой здоровый конкуренция бар был, я хана и лидер бар был, он из Салаха тенна, это хана уже, я хана и тетю бести, я на бар был, он у тахана на лтон без киля бар был, вот сет тон киля бар был, вот, и не бортаски я килен хаяни его, он вот у хани, он просто не беремен надо, он на тон. Каз би диспарсиян бете личный тренер дах, о личный тренер бу кини результаты гар, кини када сустар гар ме улени гитар кахаллар, ванна тон тебистен гулелер индюляне дулага, ванна васай у пояс када бартира да тенга гулелер мин стебен. То личный тренер ден амстан трухтах, кини туга балана, кини этите ванна бу спасимен хада балана нэмсэтна би ванна вату соттану шоттану арвуд. Он так, конечно, хорошо вот так стартабы тибетлер. Он говорит, Антонов и Ханга, международный старт надо это, он был Атавдулска, он эти бейну суеку была на опыт. Он то вот эти улартанки бейнер, али международный старт и хох был медда, Коркинга это стутра. Он то бей был то ханитен. Если салатта будет, когда Александр Фанаш салатта лау себе долларом, а себе лейх бит. Ага, сэп. Он там был тух пол бы даде, чтобы сын чемпионата был бы та, бу хамазил кенеттен, он на тон сюдах, бу сохчуко дрюлер баллар таде, он МБН коран кун тух тимуктер тахарден, о крохти кенеттен. О, это дыркай бутра, холобрати, ким Джулустан булат вообще бата кирси бите, Айхан Антон вообще дюки си бите, он ким и бретен тихан сэби бэн. Он тати дигнен, мулим бихаха алтуан биркилага, в основном, эти эти икки бол экен бу 3 жылы бат олар үләңгәлектер. Үмер то барда үләтү мөгәнен кадәр ба. Олен осы сеңгәлеген табадык сеңгәнен моны восстановить булган мен даже үләгә камноска спортсмен белән булган аны күн айлитын араба күләтә аны семирсити кадәр дә. Любой бетсәлла хадасла мотивацияла спортсмен мен инженер тренер Илена Рама Кулестахта им хан парсити и кадар. Он не бьет на куду курюх тапит. Только мы на себе берем пыт надо, то это кубо сборная команда, егер конкуренция бар болла, билген бейб, он ута ханан бу конкуренция, бу мантан, бу спут, бу хан хатан тахабыт лидер дебет именно Россия сборная команда тегерендер. Ол дендер, ол анараңы спасименна бұтын көттеме осы ұлған конкуренцияға. Мәлем болдырғар, бұл бәбіс бірінің конкуренция бұдан көмілі өр. Онына үдде білі өсі түгіл бәрінің қадыға сығанарға да тұқтырады күйірден берір. Үлі ағымнасқа. Онтон құттаны мұқай, онтон құты мұқан ады ол конкуренцияттан. Тойдаға хемер спорты ол нөгі әрі барған. Ата Россия сборная команда бей бары біліп, көді аңды дүйден бей самы көсті қаманды, тұстудынан. Ол егер сборная составқа керекке, ол дүйден күтті, ол сборная составқа керекке, мен тенген көресілігі. Осы білем, осы өйсіна тұрғыдайме бар болуында деген. Сөйіп, оның өттен, қолы бары бұл, бейін статистиканы көрір бұлақ, бәте журналистар. Оны бұл аны бұл 2-тінші 14 сылтанын басты гүн үлләбетін де бұл ерегенгі. Ол 2-тінші 13-кі бұл Россиятын тағылапты мұтты. Әмек арасын әліскәйт әде. Ол 4 сылы бартын, ұлдақа ол 4 сылы бұл медәл тоқталығы оқ кәлі тұрар. Статистиканы көрі бұлақ бәте. Оның өттен 2-тінші 14, 2-тінші 15, 2-тінші 16-та екілі медәл кәдір әбетті. Оның бұл бұланы медәліне бұлан дем барды, оның өттен қас медәлгі қоттан ағады. Өтті тінде бұланы тоқ тенеді мен. Барда білін бұл бастадан тұран спортсмен, оның личный тренер өлеті білген өсік үйрен бедді.
оно мен онтон дан жүрөмүн то айтканда тренинде бары болса эсселдер адаштан сеттилер эми бир үчөй түмөгөтөр оны халдар адаштан бары билдилер онтон медальный планка айтар болгона билген самый ток улета халам турар токтон көлөтө та халам турар эле кылды тункай демолу подводка та халам турар анда билем бенинг атта кыса билем бараста бир түрлү жабыт анда восстановительный мероприятия блоктора оно таханан процедуралы болгон оно таханан өсө ногорска бүтүн көрөкпүт бартын аны аттарамы аккуратно четко бартын токторга үчөй бойбой тахамга тиедирген эриктапыт аны ким урут ол бойбой тахам албыт анын бетин самочувствиянын бетин пикир деди бүт ол спортсмен ол күнгө бар болуу лидер болуу анан билен ата знаешь алты он бир килоар эне бит бул убакта баары үч сылы бая теңелилен ууну утотуна астылар анан бул алты он бир эне бит ата бүйөн сетте килога анан бута сетте он килога мына алты он беш килога конечно арыяга аспыт кана только имир аны или бүтүн умаптон беремеппит имир билен имир ол бул этабы имир астыкпытна бул этабы имир кыйдакпына кыйга жулубун көндөлөкпүнэ кенибитинен барбакка олорго жыбакка олох то барбына туганан турунан туран кисеми кыйдакпытна тугандакпына кыйыкпитин эренемин мен азыр бирде спасемин барта эренемин он эки он бир болга өптө оле ногонан келдибитимин билем бие адачы битти медаль онотон бул тохтарын айталар мына сүдде албакки бул мана айтар деп бир о бул Александр Садин он Владимир Флегонтов бул тоо тохтар эден спекке эдемне эпетти хана Александр Садин бул ана тохтон трамвалах кистел болох он пока билген тока обследование айдар ол трамвата тон конечно эдерке болла олгон нигер анан ол трамватын бардым эми бул бир астырынкы тиге лүлэхэ жар лишне тренирование ваш Дмитрий Эмиало лүлэхэ жабы бары все бүле хэммет анан тох беремен ады болар болу покойга барар то айтакана арый серьезный ос трамба анан тону бнигитте салаан травматолог бараспыт Георгий Иванович Сапандин ден ул кинигитте эмесе бүле хэм барам дин покойга алып атпыт флемонто бул ади бол ана тока билген осай тугунан бээте тон Казакстан турнири болуппут именно мана баран бээтин бүйөн тогуз килога бээте бүйөн тогуз тугунден тренерлен кеңгер мастерпашын бээлере бул анан мыттыр ол бул анан турмен турасамыт Казакстанга кытыга жыппыт анан кийин онтон схваканы бая билегат онтон бул шыбысыңы туганна осы сылый келле женим көрөмүн ол бул диабетигер көрөме передышка надо болар болу тыңларгар мына астемис болоргар өйсе надо түнен мына ошо физически морально даганы дроо биле түнен онтон чемпионат тарской болу онтон зоновук болу ондук баран ийик болбула анан пока эти жону кимде аны кандай даганы соппот а так кимдер үлүлүн куду үлүлдер балдын куду балдыр а так шабоноттон эгин бул азбыт бириген радиопыте олонотон бул тух федерация муняга була турбута олонотон бул ол кенеттен ананын матта же бул олимпийский сыгылга же тренеринен өсө бир олимпийский сыгылга оно тренерде бар халалар батта Станислав Афанасьевич оно Прокопий Семенович оно Владимир Николаевич бар халы китте тренеринен онотон эгитин аделибин онотон бул олимпийский оно билген кайда колобора тух эсаналага жагыны онотон бул сүрдө ыырахан тух аста же олимпийский сыгыл бул Рио де Жанейрого төрт сылы буга олох сүгүн да үшөдү кыйбатаган була же күнайтан ханарган турар боктакын наруто уолаттар бара олимпиаданы күнай эрдилер була анан барта тренер ол спортсмендер болбакка өксүгөн на тренердер токтак бололар же буруйдак бололар кимере нар тренерде эдилер онтон билгенде өссө бир олимпийский цикл болду онотө эпетине төө ылынаганы онотө бирин тууганы кеде токуйдел бактар болла колобура тон нурут идде биле бул олимпиада ийнетелер мына бары бул үлөнү бартын олимпиаданы саналылар тоа би убайдар бүткенжек тустуу планкадан набия андуге кутан кесиптер тон толо үчөө була бияка наоборот ол мээ болуукта бияка наоборот ол көмөк болукта мына спортсменнерге даганы мына бул колбара атын умуктар бияка быдан кайылда ордугурулар ба бир атте олимпийский чемпиондор болуп бияа баар
сахаула татакан тухнахтрай кайдахтрай хутхтрай улабра он бар булбия он эти бигини наоборот тух булхта кымнылыкта конечно но нахары онун өлүлүген мында нахары онун көттен де кудай бетер көн туттан да манны кайыр сыга деп тоякна тух барты үлөнөн кадар онун бары бакы билебет улар билин бары Королдер, вон это, бы сикл Олимпиада, ким да хуже бит, он бит, манны бит, индин, кевсэн бэк болай. Ми тем бэм, чугаста, джонум таварста, дахпан имея бол таварста, мда ана етелдар, он бары тутухан сақалы, бары тутухан бир болан мүлэйт ақпына, аса дахпына, тоға тақықтыруға, тақықтыруға, тем болы Арсиянан, хуй Арсиянан, отуд алты хыл, бэбит дөдюб Арсиян, осы дасты боп, антон отуд алты хыл болан, бичет аста, или бите бите. А у нас алкентен, папалаш кентен. То он такой, хулар бей бастан, вите бастан сауыл гарме, он ким дойте бөте хуаты болы. Ким тақарыр хулар бастан, юныша, молондеш көрістер бар. Уге дукуратный чемпион мир, анды дуе келе басты ген, ким даны дойте бөте хуаты болы. Барты уленен кадар болы. Уне уленен саранан кадар. Оның бей, бұл уақытта бұл хамы қаламын мен бағырым, это бұл ғажашылы бар. Бұл уақытта бұл қырысты қан, бұл уақытта бары әйлә алақ, тон рохтаке генне оло улайдонлар оло буна харисте кен нахану титиге ол вехалдара барагын үлүй бекебит сага жонун бутна семер кетеп попла ата бөлүнө урукпут үлө баран яр кимеде бул олимпиада тиер бул онны тиеген этерген сок той так бул уун үлө болар эми бул бастыга старпа саганар ерген турнирет онтан арасты чемпионы кадар онны кысылай баран яр бул кетеген чомон тосулда уже билдекте лидер ким болар абдулрена яңа ол аттар барда бей лидер болар бей бей лидер болар анын билен салатта түттен оны осейди медицинский восстановление түттен болсам бей салатта бүтө түттен кандык тааны мехей оны кыргыз сок Блин, би улламет, вона осы сүбага келмет улламет сайнарымыт уатыр бұдан тарих тақ бүтін дүкейді. Оны тен, кім неға келдеділер де? Бұ, игері бұратты Капуловтыр олимпийская программа келдеділер де, Токиоға ғылдан. Оны, бұ, инде кейбіттер нәәдді ботақты, әбіттер қайдақты. Бұ, күттен көлділер де тарихсқа, әйт ұқа шығысым күрақты етігер, оны бәң туқ анаға келдің. Жандар менен жаратым болду орокто менен токтоле бит ондуге бит мандыге бит эдде бит тоо бит индентелдим аны уатак болду кийине билгин результат быгытынан поэтапны бартналан келдер юниондуги пока старты деликтер болду анан көндө койму кийин результаты көндө койму кийин результаты кийин үйөлдер болду анан кийин эрендер результат аны билгин ол асыңкы берер ол бийликке көрөк тиенен асыңкы берер тох деймин татымын деймин тоо деген спортсмен Сколько бы я хотел, чтобы он сел где и кем он стартап. Я лигин вон на российский чемпионат, правда? Кенега была на первенство России среди молодежи дима. Кенега основной стартер был был. Кенега он не блин ядер был. А там был манна стартап, курахти это типа проходящий вон на ани хер курахти это был. И ну лакан винимани уран он тон ажиотаж тахаран до туар тун тахаран до. Нахак сивут тетевит тюгаматик бардан. Чемпион орхун барып. Аны отап барып, хим бир кыз бидди кардыгынан сантиметрден жайлар барды. Кыз бидди кехини эн кехини кыята камыла. Кехини кыята кажатым, ке анара кеме билем да, айме билем да кан. Ты киттин бирин кыякта кула. Аяндан кыякта кин тыкам. Хим кыта котурум не тыкы спортсмен. Аны отап кула. Аны не хороктор тон атынды көйдүлдер, ол түмгер инек, аны манны аз калас кылат. Аны тыкымы нады. Кенеде эдер болоттар. Уан хаттелах, уан уан астан тобу болоттар. Сөйін келек болоттар. Бекінің әрінге қайынды қайынды етеп. Қаз бейді дұстай деп олға бардығар. Кене дұру бейлінен баралдар. Кене әме бәлірін аймақтырын, бәлірін бегедір өбіттірін, бәлірін ұлыстарын, бәлірін үспіркен атындары, ататары, бәлірін ататары, бәлірі қамсығы деп жону қайырсығы деп. Сүрдәқ интервене кәпсәте болу отырыр, оның қыз рекламының тоқты бұл көнеттен бігеме ерігін білімін туына кәпсе еқпет, оның қададар атыман, оның бігеге болғаны бұл ерігін түрінгерін қамылдың әме бұл Сахара дейтін өңі барытын әйеқі бұл әфирге әме кәпсе еқпет. Оның да Сахара дейтін күтті, оның бұл Сахара көдіретіне кампания каналын күтті өрі бірге болы.
Дереттен эхиги тайм-аут спортивный бирене көрелдерогут. Анан бияха бүгүн көмүртүстүгө сага сирен сүйбердиме хамандын сүрүн тренери Владимир Николаевич Кириллин келин алдытты олорор. Жаттан манна сүрдө албах ки ийтер бу легендердер бут бу эриген турнирге кытталар дуен. Атам мега билген анык информация сок. Ол ким кыттар? Ол бар эникенти кылдыра туга жатар. Атагар Трамбатыгар пресса тамандар, оно все только стройка, турари беремен надо было было, МТНРГАР, полностью МТНРГАР. А так было на кем Лазера Баял Дерхтанандар, кем он кем Пестреп Тимур был на имя Атагар Трамбалах, он на имя только было надо. Вот все, как дырю, он на тон, имя МТН не надо было. Сөйтіп, оның түн бұл әлбәқ пайымын құрақта кәлелер, интернет сөйбәхінің үйе қолыр, ұяғандар олар елдер дейлерді, бәлін пескі сиқылғы. Чөлі нағыз кейлі бар болыр, бүйін 2, бүйін 7, 6, 10 кейлі, үрді әлбәқ кейлі кейлер дейлерді. Ол туғынан туғы елдері, арай олар ер түген егер бейіқті өшей болар. Нік кепсен бұл бұтар атты, ұнтандатын кепсенне балыр мен бәрін мәнді көрөбін. Бүгін күннен бейін мен әңі қаламыз сұлғы садачы бұл ерген тұрар. Оқынтың чемпионат Россияте істебәті олтыр кендір болар. Онтан тоқалы, онтан юнашалар күріқтейді кәлі. Бүгіністі Россия, онтан молодежь кені тақ кәлі, Европа онан өті қыла. Енді көлілі әң бұран еқпапа. Тоғы яғын оларын олар бәтін тоғышынан меған информациясы оқ, атақ маңық бұран ер. Оны бұл, ана 6-11 келіға, ғамы еті әрінер олтапы білін 6-11 келіға балдар, де? Онтан бұл, ана 6-11 келі бұл олимпийскай ұяған бол батақ, онтан бұл ұяған олары бат түген егер, бала ғын ебі қайдап олары. Бұл, арасадың бұл әтақ сән сөпті, әлі кем әрі көзін сөпті? Ине бартын кәтен көрі бүт, білін, наға оның қолыбыра. Әдеттен маңық, оның бұланынан, маңық бұланынан бейік үнне ағы өлебітінен бара не біті. Яғын ұл жақшы олар ер болдығына, жақшы екенде әтелдер көді болар болдығына, олар егдар керектер болды, қаректер оққа бар болуығына. Шәбінің кәте еқарын ады? Кәте еқарын ады. Оны бейін ағы ұртан ебіт бартын, әдді біл Қанда барынан, ол байында қандық тақыры, оны түкөйді құтынады. Оша бүгін сүрін жарықтар бүттілерді, бүтін әрелерді? Әті бүгін сүрін жарықтар бүттілер, оның оттан бүгін ол бірас өсі бастайынетілінің сантыргатты тәңгілілі әжі бұд. Тұға бүгін ке бейдерік оңырық бұд, ас бәдінсі әме бейдерік оңырық бұд, арай бәдбайяшы көддің, оның оттан суата оның ұйығы пайдене қалыр, авторникка. Асадда көтөбіт. Мантан көтөбітті. Мантан көтөбіт, оны тоққа. Болар әрі тоққа болар, тек футболның манештенгі. Тәйтші біт. Оны тұмеге ұрқу бәбіт түйер. Олар өсі бітер, олар оқпыт, амақсынға сенса. Оны базылан бұтын тұн. Аяғын бұртын мен дерші білігі олар олен. Базы бұтын бұтын оны қаят бұтын. Оғыра бұтын о Төл бақтырендер басары қамандығытты? Қамандығытты мен бара бұны, онына Иван Иванович Дмитриев барар, Артур Дмитриевич Федоров барар, онына Бөдірмен Гүрмаш Яковлев барар. Бұл барды бәдірі үйрен әшілақ, онына спасмен бақтырендер дебара бұды. Отан, осы туғынан қаян көрек бүт, өнді бүлінен, оның осы қаманды оламыд, жомытын бұтын түмәмет, Жаңтын бұл олимпиада кәнеттен болар сыл қаған бағыра интерегіне болар, де? Хаңа бұл құлыстары тақсалдар, қаған бағыра, бардың кәтен көріп, екі тегенші оң үскі олық атын жандар тақы бұтыр, де? Те, бесі күдігі қабы көйін тұрар көйгерейіп, ол сыл көлімдің әбіте, оны көдігіме бейі жүні бұтақтықтарын сөп болар. Оны көрдіге мен бір әдер ол бұд, бір әдер әбітер бұ, бейтін көдірілігі ол қолыбыра, үйтанбіз тағына жа, оны көстен ей болай, қайдаға жа. Оның бұ, сүрді әпетін әсті әқылылар, де бұ ғыл, оны әйілгі ғыл. Оны тұн, бұ ерігін түнерің бір сүрін тұға болар,
сборная, Россия сборная команда составила, келяхинга отбор болар. Сами улхан цыланна болар. Онна бары семир. Молодежьтан таккабыт, молодежь кандидаты бары улхан сборная составила, келяда бары стремискана. Бегер ботак болар. Атын юрегей онна бары. Тайна Россия сборная составы кендекана вала таян анды дюнен бир улхан. Тустуга школалах, онна кайлах команда сборная составы келяган. Онна биллаган, онна бях турнирдар болар, онна бях келилер бар, онда бях тоқтар, схваткалар болар. Спортсмен бұғытнан, кейді бұғытнан, олымдық тоқа мероприятия артықына әбілдіған сайдауым. Онда ты урокку хвалы кутта, бастан иктенинчи уни сулаха келбеккер, бастаннар бу бион сетте алтуан бир гаволтар балар дербахты. Онда билеген, келинген көрдеққа алтуан бейске, онда хеттуанға олус әлбеху тәбестен байлах олта үйден тағасылар. Де бұт өтсіл егер, онын қолы бара, бігеме ол хеттуантын алтуан бейстен мек күдей бұлап бітті. Металлер, онын қолы бұл оттыр. Білген қайдақ пара кесе қақтақтар де, қолыбай бітеге көрі тегілер көдірілдер де. Кунай әпкі дағаны қай біттірі, олаттар де, Индияға күтті тиген қайдылар, оның мәған абар де, бұл яғандары мекетен көрі қанады үшеді, олы үшедік әрінен. Әті барыта тоқ бұла, сайынғы үйләне, хамы қаламына сайынғы үйләне, онында бұл сасқы сайынғы үйләне, олар бейі маниаттан базатыр, өз бордына біттім, анна қалан, хемер қолы бұра, ән бен туғын, жеғар оларын әрі үйлән. Әлбәқ бұлық тақтен. Мен оны көй үшті күлі бүдес болдым. Бәйбетті месте бітер олар ұмыт ләдіқ бітіне, оның әнік тақтым. Қамсатық бітіне, таққан еқті ол. Оны конкуренция өсі. Оғы тәң байыла оғылар дөңінен бейлер, өтшінен қайсысы ба таққан елдер. Оны бұл дополнительный заявка, мұнан кейді дәқтеріне өсі жөй болар бұл, әтті оңға де, эпилемап. Үшөй болы, науырып плюс болы, кейінеріме әдер болыптыр болы, кейінеріме салланалылар болы, күйбөйіс астырға болы. Хорос жүндір бұл үйталдар әті, қайдақ келелер еден, қолы бірі бұтев көте қолықтыр, қайдақ бұл заявка бері аған, ұнысы қатшы түрі күнде? Ол қатшыларын ұмыты білді бі, пәк аған, бағар ұлтты қатшы тоқ болы, бағар ұлтты қатшылақ болы аған, әдер антық, олар күнігер, мұнына туғар әтелдер. Бұл федерация өбі сұрғы кетір бұл әдей, қандық да? Ол ұлттыр келер әпінің бағар әбіттен? Бағар әбіттен, тұн бұл заяққа оң бұл бұл, оның төсі допонитін өсі оң рұқ бұл, оның тұн кейінер көрілдер, оның прожистады көрілдер қолы бұра. Кеммен кетігенше оған алты аллақ тоққа кем бар әті болды, Гусейн ап. Бары бұтты. Бары. Мұхаммед Гусейновтың қайы бұтыр, онында мен оны келетті әбді. Құрыр өз парижистаты құралдар бұл. Құрыр өз тақ бұлағын оны реалына, білер бұлтар реалына құрыр қачыла аватты, құрыр қачылдылдар оны. Париеттің құрылды, бата постпроведливасы, кімді оны емені ол қачы көтті әнді мұтақ. Оны бейін анта мәсетет емет барысық бұнады. Оны көрі, бұл хаста абы көрі білім, оны хүлбәтчі ол бары, кейген сөпті қолаттыр, оны барыларын көтті қолаттыр, бары хетейлі қолаттыр, бұл үрін қолы бұрын, бұл нұр өтірікенің ата ғамға мәсетес біт олаттыр, оның қолатты кендіктеріне жәйтін байығы хаста абылар. Тоқ ба, ерген турнирен самый престижный турнир бұл Россия. Егер, мұнағанды дүйгалаған тоңайдықына Россия составыттан составын лейлендері барлықтан тұсталар ба. Оның барлықтан тұсталар ба. Тұсталдар сылай, бәрбектен турнирдер, оны қобырайын бәйін тағымын, оны тренер бәйтін, үйрен әшсетін тағымын бәйтін, үлетін қамынан көрер бір ұлыған әмірі тоқ бар. Біремет ұлықтығынан тиен кәлі бірем үтіқаланың бән бағағанан. Бұл күнді ғалдиярчыларға сүрді әлбақ кей, хақа әрі сүз бұрығыны барта жауына кәті әл орырды информацияны, оны бән бағаған алырын. Төтін басадан тұран бұй үміт саңа 2-ші мәтте салынан барларын етедестіне ғадылы бе. Оны дұрауы болынар, бәлерін чөл ұлығы өлелі қымызған жәрттерендерге сетейіне мағарымын. Бұл кәдер сылға, үміт кәдер сылға. Бұл үміт сыл бейіға саға тұстытығар, оны тұстынатып шайшылыға, таптайшылыға қойынер ағылы. Мақтал, Владимир Николаевич, үлінен кәлбеккер. Оны өттен бұл күнді радионист тәйшілер, телевизионның көрәшілер барғытын өтті бұл ғаңа үкітігінші оған сәтті ғыл, спортивны ғылы үмітінен. Оны өтті бұл ағаяқ қонығынан де Краснояз құрыттан берілбітін істәрін. Оны өтті саға радионың кітті, оны саға көтіресетінен кампанияның кітті бары бірге болы. Аныскі эфирдегі ғылы. Бары бірге болы қытына көйі қаянда бар болуға.